Guys, ito ang pinakamagandang spot dito sa Guadalupe, Pasig River and Walkway. Ito. Doon, Mandaluyong. And didi, Guadalupe, Makati. So, guys, subscribe muna, please.